Telemundo. Hola amigos y muchas gracias por acompañarnos y este es el clima con su rastreador de tormentas del mundo. Soy Abby Coney. Mañana en Colorado Springs vamos a tener una temperatura máxima de 48, después tendremos temperaturas máximas en los 50 y 60, también con probabilidades de lluvia y nieve el viernes y el miércoles después habrá cielos soleados. Y en Pueblo mañana vamos a tener una temperatura máxima de 55, después tendremos temperaturas máximas en los 50, 60 y 70, también con posibilidades de lluvia y tormentas el viernes. Amigos, muchas gracias por acompañarnos y nos vemos hasta la próxima. KTLO, KTLP, Telemundo.